Gebi nje ngenceba uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo thina sifile nje ziziphoso wasidlisa ubomi ndawonye noKristu nisindiswe ngokubabalwa. Eli lilizwi lenkosi. Sithi sakulamba ibe kukutya, sithi sakunxanywa ibe ngamanzi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo ngokunangona phakade. Incwadi yabase-Efese ibhalwa ngumpawulosi, umpostile uPawulosi. Bayangqinelana ke ababhala abaninzi ukuba umpostile uPawulosi le ncwadi uyibhala eseRoma esetrongweni. Vayisi kukho amaxesha apha ebomini sikhonkxwe ngamakhamandela, but ekubambekeni kwethu sikhonkxwe ngamakhamandela ndaba nento ethi singamncamu Thixo. Uthe ke umpostile uPawulosi ebambekile enjalo esetrongweni, kodwa vayisi wakwazi ukuba abhalele incwadi ebhalela amabandla ase-Efese. Ndinento ke vayisi ethi noba ubambekile noba ukulomeko ukuyo, but ndaba nento ethi the will of God will never put you in a corner where his grace cannot protect you. uPawulosi was in prison by the will of God, and his grace protected him. Wakwazi ukubhala le ncwadi. Sinamaxesha usathana asicinezele acinga bafanele uyasibulala, but because of uThixo wethu une-purpose yokubana asibeke kuloo ndawo sikwazi ukuphumela. Umpostile uPawulosi ke sonke siyamazi nguSawule lo, who grew up as uSawule, who grew up as indoda enkulu etshutshisa amabandla. But kwabakho into ethi when you meet Jesus Christ izinto zakho ziyatshintsha. uPawulosi i-encounter yakhe noThixo yaba phaa kulaa ndawo abantu abaninzi abathi yiDamasko. Wathi wokudibana noJesus Christ impilo yakhe yatshintsha. Akwatshintsha only indlela enza ngayo izinto, akatshintsha only ihlobo ahamba ngalo, kodwa kwatshintshwa negama lakhe from uSawule to uPawulosi. Lwatshintsha igama lakhe ngoba kaloku you will never meet Jesus Christ and still be the same. Nisindiswe ngokubabala. Sidibana apha nompostile uPawulosi ebhalela lamabandla ase-Efese emveni kokuba evile into yokubana bayatshutshiswa. Kule ncwadi ubabhalela ebakhumbuza apho basuka khona, ubabhalela ebakhuthaza ukuba bangamncami uThixo, bangasuki kuThixo nakule mbandezelo bakuyo, kodwa bangasuki kuThixo. Ubakhumbuza apho uThixo bachole khona. uThixo ngamanye amaxesha siye singasivi isingqi sakhe. Siye sithi xa sisentlungwini okanye sisembandezelweni
sishifte kuThixo. Kodwa apha umpostile uPawulos uyabakhumbuza apho basuka khona. Nokuba ukweyiphi na incindezelo, kodwa ungamlibali uThixo, ngoba kaloku uThixo usisuse ebugxwayibeni. Sibhijelwe sisono, wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, waba lidini lokuhlawulwa ityala lethu. Wavuma ubucaka bakhe, wathwala izono zethu ukuze sisindiswe. Sisindiswe ngolo kholo, sisindiswe yiloo nceba kaThixo, sasindiswa ngobabalo lukaThixo olungenazi-boundaries evayisi, ngobabalo lukaThixo olungenamkhethe. Njengomzali ethanda abantwana bakhe angakhethe bakhe, sasindiswa ngolo kholo. Sasindiswa vayisi singafanelanga kusindiswa. Sasindiswa sisukile endleleni kaThixo, simzele ngomvu uThixo, kodwa wasisindisa kuba singabantwana bakhe. Uthi uPawulos apha xa ezama ubabuyisela ezingqondweni, uthi nani unidlisile ubomi, nifile nje ziziphoso nazizono. In other words, uthi nanifile, nihleli ezonweni, kodwa uThixo wanidlisa ubomi. Athi umculo, besihamba emnyameni singenalo ukholo, besihamba ekoneni singalwazi ukulunga kwakhe, but wasithanda uThixo. Noxa sinjalo wasithanda uThixo, wasenzela inceba. Athi umpostile uPawulos, nathi sisahleli kunye nabo, inyama itsalela enyameni, sisenza ukuthanda kwayo. And then sisenza even nathi asehlukanga kulama Efese. Nathi asehlukanga kulama Efese, ngoba ngamanye amaxesha siye sisuke endleleni yakhe, simlibala uThixo. Kodwa namhlanje ndizisa into ethi uThixo uyasithanda. uThixo uyasithanda, and esithanda nje nangona thina simjikilela, kodwa yena akasukanga kuthi. Nangona thina sisukile kuye, kodwa yena akasukanga kuthi. Sithe sikweso sono singabafileyo, wasisindisa, wasikwa imfesane owethu Thixo. Isono sisibambile, kodwa wasikwa imfesane. Ubaba lo olunduthetha ngalo siyalazi lonke. Ubaba lo umpostile athetha ngalo apha siyalazi sonke. Lolu kwathi ebanjwe luviko enyameni. Ebanjwe luviko enyameni, entlithwa sisithunywa sikaSathana. Uthi ndayibongoza kathathu inkosi, ndayicela ukuba isuse isithunywa phezu kwam. Kodwa uThixo endaweni yokuba asuse isithunywa phezu kwakhe, wathi ubaba lolwam lukwanele. Sithetha ngoThixo njalo apha. Sithetha ngoThixo uthi sowungazazi ukuba uzawuphuma kanjani kule meko, kodwa ngobaba lolwakhe uzibonise uphumile. Inkosi isikelo ukufunda kwezi.